Nyob zoo, nyob zoo lub sij hawm tshiab rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Los nag tshaj plaws li os, tau peb hnub no ces los nag tiag tiag na. Kuv tseem tab tom yuav los txhim txhuv, mej mos liab txhob muab kawm muab qhib rau. Es pem nyob deb deb puag pem na, mej yuav txhim txhuv na. Tab tom yuav los xim ib hnab nplej rau ib tug nplog lawv los nrog peb xim ua ke na. Kuv ces tau ib ntus no, tau hnub no ces kuv tsis tshua xab npais thiab. Ib leeg tsaws nplej xwb mas sab tshaj li os. Tag nrho kuv ob tug me nyuam peb tsis xab npais ib yam nkaus na yom, kuv los kuv tsis xab npais, kuv mob kuv lub qhov ntswg sab saud. Ces kuv pw hmo ntuj ces mob ib hmo ib hmo li os, ces kuv tseem tab tom los xim txhuv na. Tam sim no ces kuv xim txhuv tag rau lawv lawm ces lawv pais tsev lawm. Ces mob taub hau li ces los rhaub qho tshuaj, los rhaub qho dej noj tshuaj lawm. Nyob deb deb ces tsis muaj twg pab yus li os, yus yuav tau pab yus tus kheej. Yus tsis ua los tsis muaj twg ua ces yus yuav tau ua. Twb tsis tau ntsis taub hau, tsis tau ntxuav muag li os. Sab sab kawg li. Peb ces peb tsis tau muaj vaj muaj tsev nyob li ces peb txawm tuaj ua zaub ua mov nyob tom qhov rau rau xua tom no ces paug paug kawg li os. Paug paug li lam nyob xwb ib tsoom phooj ywg, lam muab tsom tsom no rau nej saib. Nej ho txhob thuam thiab ho txhob xav luag peb thiab os, vim rau qhov tias yus lub neej muaj li cas ces yus tsuas tsom tau li ntawd xwb na yom. Ces kuv yog Npib Vaj niam Thoob Has na. Ntev heev kuv tsis tau los ntsib nej nyob rau saum huab cua li lawm. Laus tag, ib ntus no khwv khwv ces laus tag li os. Ces wb lub hoob xim no ces nyob rau ntawm Thoob Nas Mis na yom, nyob rau Thoob Nas Mis. Ces tsis muaj ntaub npog qhov ncauj ces kuv lawv xuas daim kuv txiv kwv lawv xuas kuv tus me tub lub tsho no mus npog qhov ncauj xwb. Tau ib ob hnub no ces tsis xab npais li, ntswg si laws xwb. Kuv ob tug me nyuam los tsis xab npais li thiab na. Leej twg nyob rau hauv Thoob Nas Mis no es ho muaj nplej xim no los kav tsij tuaj xim nyob rau ntawm kuv tus me txiv tsev wb thiab os. No ces xim tag rau lawv na yom. No ces yog muaj tus ua ces ntshe pais pwm xwb os, lawv sab tshaj plaws na kuv na. Tab sis tsis muaj tus ua es lam xwb os. Nim dej sov hau noj tshuaj. Tam no ces kuv los muab tshuaj rau kuv ob tug me nyuam noj na yom. Peb ces peb noj cov tshuaj no, tej mos liab nqos kheej na. Peb yog tuaj yuav tsig txhuv, tsig txhuv rau nplog lawm. Koj twb noj tas koj lub lawm, ab seem tshuav ab seem. Kuv ob niag me nyuam es kuv muab kiag tshuaj laus rau noj. Tus no ces kuv muab ib lub no qee ib yam rau. Peb muab qa ces peb noj cov tshuaj tab ntxhiab no. Peb muab qa thiab peb ua npaws, ces peb noj paj laj thiab peb noj tshuaj tab ntxhiab. Ntshe ntuj los nag dhau ces peb pheej pais pais tim tim nag mus pw puag tom tsev tod ces ntshe peb thiaj tsis xab npais, peb tsis xab npais txhua txhua tus li os. koj tsis mus laib thiab. Keej no na. Tsam no ces peb cov niam tub los noj tshuaj tag ces yuav nyob no tos saib puas muaj neeg tuaj xim txhuv xwb na lawm. Lub caij no ces ntuj los nag ces tsis tshua muaj neeg tuaj xim txhuv li ces peb xuaj ntau ces peb tuaj nyob li no ntau xwb yom. Ib hnub no ces tsuas laib xim li 15 16 hnab tej ntawd xwb, tej hnub laib ntau ces kuj laib li 20 hnab tej ntawd xwb thiab. Ces kuj tsis laib xim ntau li na yom. Ces mob mob caj pas kawg li ces noj tshuaj tag lawm ces lam muab tsom tsom rau nej saib xwb os ib tsoom phooj ywg los yog cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Yog nej leej twg ho pom peb cov video no lawm los kuj los pab caum caum peb cov niam tub thiab es txij hnub no tod ces peb ho tsis pom qab ua dab tsi li ces peb yuav los yees peb lub neej es tuaj nyob hais tias tuaj nyob deb deb li no hais tias txom nyem siab ntsws npaum cas thiab es yus ntsib dab tsi li cas li cas rau li cas es yuav muab tsom tsom rau hauv no rau peb sawv daws saib, rau nej ho nrog peb saib thiab nrog peb pom hais tias peb tuaj nyob rau lub zos Thoob Nas Mis no es nws ho zoo li cas thiab peb ho puas xav nyob thiab no na yom. Es nej kav tsij los caum caum kuv Npib Vaj niam Thoob Hav thiab os. Es zoo siab ua tsaug rau cov phooj ywg los yog cov viv ncaus tus loj tus me uas nej los pom kuv qhov clip video ntawm no na. Peb mam sib ntsib dua.